Takanna NÛK sungiusaasua oqaloqatigissallugu Malik piareersarpoq. Carsten Olsen, træner for Nuuk. Grunden til, at der står 8-8, det er på grund af jeres forsvar, som fungerer rigtig godt. I har vel ikke tænkt jer at ændre på det? Helst ikke. Vi skulle gerne fortsætte den der koncentration i forsvaret, aggressivitet, at vi hele tiden bakker hinanden op og sørger for at lukke af for deres bagspillere. Så ja, det har vi tænkt os at holde fast i. Ja, I havde lidt svært ved at komme til de rigtige chancer. Hvad har I tænkt jer at gøre i angrebet? Men det, vi har snakket om, det er, at vores løbebaner skal være lidt mere flydende, at vi ikke skal være inde og blive fanget af deres forsvarsspillere, sådan at vi ligesom kan komme i fart. Og når vi kommer i fart, håber vi på, at vi kan komme til nogle bedre afslutninger. Tak skal du have. Selv tak. Yes. Ja. GSS arsartuassaq aamma taanna. Arsaq interviewsinnaa. Aap, GSS-ermiut apersornissaannut periarfissaarukkattu Nuummiut sungiusaasuat kisiat oqaloqatigivarput, tassa Carsten Olsenip assersuilluarnertik ingerlatiinnassallugu isumaqatigiissimallutik oqarpoq. Kisianni illuatungaani isertitsiniartarnertik ajornartorsiuteqarfigisartik aaqqinniassallugu isumaqatigiissimapput, tassa løbebanetik arpattarfitik sukkanerusumik ingerlanniassallugit isumaqatigiissimapput. Takussuarput anden halvleg ingerlanerani taanna takutissaneraat. Unammisut naligiipput, GSS arfineq-pingasoraarput aamma NÛK arfineq-pingasoraarput. Immikkoortorsiuttoq naligiiffiusimaqaaq. Pissanganarpoq naammassiartuaarnermi kikkut misigissutsiminnik aqutsilluarlutik pissangalernatik unammineq naammassiartuaassaneraat. Tassa uangaana GSS soorluuna GSS-ikkormiut pissangangaatsiartut, imminnut assut mattuteqqapput taavalu isertitseriartarnitik iluatsinnaveeqqallugit. Ja, immaqa tassa ilaannikkut piumavallaarluni suna tamaat parnaartuusisarami. Iluatsinnik ajornarsilluni, ja, ilaa. Eqqissillutik arsartariaasartik tigoqqittariaqarpaat. Sukkasuumik arsaq suli iluamik kontranik GSS-iminngaanniit takorpianngilagut. Arnannguaq Steenholdt. GSS-ikkut sukkasuumik saassussifallannerani arsaq isertippaa Nivi sassartertoq qulaatilaannguarlugu. Uani GSS-ip atorluarsinnaavaa Nuummi stregimiittoq Laila Skytte. Laila Skytte sukkanerpaarsuunnginnami taamaasillutik amerlanerussuteqarnissaq anguniarlugu sukkasuumik saassussigaanni ataatsimik amerlanerussuteqarnissaq naatsorsuutigineqartariaqarluni. Takussuarput imaassinnaavoq unamminerup immikkoortuata aappaani kontraqattaarniarlutik isumaqatigiissimasinnaasut. Najaja Lyberth. Tassa GSS-ikkormiut nukittussutigisarpaat kontrami taamatut måleqattaartarneq. Uani anden halvlegimi taamannak iluatsitseqattaarsinnaagunik Nuuk katalertup pallassinnaassavaat. Ja. Kisianni Nuummiut assersuisut ingerlalluarnermik taakani saassussinermi isertitsinaveeqqagami. Nuummiut eqqumaffigisariaqarpaat uani kontraffiuteqattaannginnissaq, pingaartumik immikkoortup aappaani aallaqqaataani kinguannginnissaq pisariaqarpoq, taamaanngippat upperinera annikillippat katataarujussuarnissaa pisinnaammat. GSS-ikkormiut systemiminik aallartitsissallutik takanna piareersarlutik arsaq ingerlaterujoortaat. Najaaja. Pilunnguaq, Lykke. Lykkillu aamma kusanaqisumik arsaq isertippaa. Avasingaatsiartorsuarminngaanniit attorneqarani. Lykke Frank Hansen. Lykke Frank! Nuuk isertitsiniassalluni arsaq uteqattaartorujoorpaa Karen Maria Køgh. Maja, Karen Skifte, Christina Lange, Karen Maria, Christina Lange, Karen Skifte, Sascha Kilimi. Arnannguup atuareersimagamik. Ii. Anne Maria paarineqariarmat illuanuerluaannaqaa. Inuttaa takunngilaa kisianni nalunngilaa Najaaja tassunga ingerlasussaasoq taamaalluni. Arsaq taakku igiinnarpaa. Ja. Iginngikkuniuk alloqarpallaartussaagami. GSS-ikkut. Tassa amerlasuut tunisassaaruteriarlutik pissittaramik. Kinaluunniit sekundit sisamat qangatasinnaanngilaq, taamaasilluni pitsaanerusarpoq allorneq pingajuanni nikorfaannaraanni. Lars Møller sekundialussuit Nagdlunguarmi qangatasarpoq. Nuummiut una arsaq isertissanerpaat. Karen Maria, Christina, Karen, Christina, Karen Maria, Christina, Karen Skifte. Titarnermiittumut Laila Skytte arsaq tunniukkamiuk. Uani 3 meterinnattussagaluarpoq Laila Skytte. Aportaavoq, ja. Qanoq piumavallaartoorami. Nuuk eqqissiivillutik arsamik tunioraaterujoorput. Arsaq uteqattaartorujoorpaa, systemimi aallartitsinialerpasipput. Karen Maria. Alloqarpallaarpoq. Katinkap arsaq angumeralugu GSS-ikkormiut kontrarlutik isertitseriarnissaat ajoquserpaa. Laila Skytte. Anisikkallarlugu Malene Chemnitz Titussen isertinneqarpoq. Christina Lange, Karen Skifte, Christina Lange, Karen Marie Kyed Maja. Karen Skifte, Christina Lange. Takanna systemimi aallartitsiniarput. Karen Skifte. Akunnattoq isigiinnarneqarami iluatsitsingajavikkaluarpoq. GSS-ermiut naatsorsuutigerpasikkaluaramikku arsaq Karen Mariamoorneqassasoq, Karen sillimaffigineqannginnami sukkanerulaarsimasuuguni imminut periarfissarsissimassagaluarpoq. Lykkip Karen Maria assut paarilluarpaa. Lykke nukittajaarsuugami. Illuanili aamma. Arnannguarooq taamarsuunngitsoq. Uani Arnannguaq assut piumasorujussuuvoq, ingerlaannarlu isertitsivoq. Isertitami aappaa isertillugu GSS 12-oraartippaa, taamaasilluni GSS unamminermi aatsaat taama målinik amerlatigisunik siuaqqalerpoq, pingasunik siuaqqalerami. Nuuk team timeout. Carsten Olsen, arsartuminut oqaasissai ata tusarnaariartigit. Vi skal lade være med at gå ind og lægge pres på, og så blive fanget, så ødelægger vi vores rytme. Sørg nu for at komme i løb, og så at se. Husk nu, hvad det er, vi har aftalt. Ja, kom i fart. Kom nu, piger. Hey! Isertitsiniartarnertik eqqartoqqippaat, assersuiniarnertik eqqaanngilaat. Sukkanerusumik arsaq ingerlannissaa taavalu aamma immineq sukkanerusumik arpattarnissartik Carstenip piumasarivaa. Uani mumereernerup kingorna GSS sisamaraarnikuuvoq, Nuullu ataaseraaginnarnikuulluni. Saassussinermi isertitsinerusariaqarput, GSS-ikkut qasorpasinngillat sukariaannarsimarpasillutik. Tassa GSS-ikkut assersuinertik soorlumi sukaallappasikkamikkit. Immaqa GSS-ip arsartuisa muminnissaq pisariaqartissimavaat, qeratallutik, perusuppallaarlutik, perusuppallaartutut pissuseqarlutik, immikkoortut siullermi arsaarmi. Malene Chemnitz Titussen. Kisimiivilluni. Tassa qeqqani illersuisut siuarusuppallaarlutik paarisassartik puigoramikku kisimiivilluni periarfissarsivoq. Assorsuaq unammineq nuannerpoq. Najaja Lyberth, Andreasen Carlsen. Nivili inissisoqalluarami Nuup måliani Andrea Andreasen isertitseriarnera asserpaa. Karen Maria Køgh, Christina Lange. Christina Lange, Karen Maria Køgh, Christina Lange. Karen skifter, Christina Lange, Karen Maria Køgh, Maja. Christina. Karen. Uniullattaalerpoq. Oj. Uani Malene Titussen Chemnitz minutsini marlunnik anisitaasussaagaluarpoq Naja Lyberth tunuaninngaanniit aikkami. Uani nasappallaaqaaq. Aamma Gunnar Sørensenip pinngitsoornani takusimasussaagaluarpaa. Yes, Nuup sungiusaasua Carsten Olsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpallappoq. Nuup assut uani disciplineqarpoq angrebimi, eqqissiivillutik arsaq aallartittarpaat imatut ulapinnatik. Alluarpallaaraluarpoq. Illuatungaani Najaja taamatupajaa aamma tacklertikkaluarpoq. Kisianni alluarpallaarsimagami. Lykke Frank Hansen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Niaqukkunngooq patissisimagami. Sugunanngik tassa assut Christina aporneqarpasikkunaraluarpoq Lykkemut. Pisoqarnerani ingasappasinnerugami una assut. Kisianni isiginnaartunik aallartitsivoq taamatut anisitsineq. Najaajap isertitassani iluatsinneq ajuleqqavai. Assut isiginnaartut Lykkep anisitaanera iluaagillugu nippapput GSS-lu. Assut illersorpalunneqarluni maani inussiinni. Christina Lange qeqqaniikkaangami unikaallattoortarami immaqa Nuummiut Christina Lange ininnaavanut bakkimut nuutissinnaagaluarpaat. Karen skifte. Karen Maria Køgh Meyer. Assersuisumik assersuarneqarpoq. Uani Christina Lange qeqqanut ilineqareernermik kingorna inunnik marlunnik paarineqalerami unikaallappoq. Taava sungiusaasoq eqqarsaatigisariaqassavaa Karen Skifte aammalu Christina Lange ataatsikkut isersimatinneqarsinnaanersut, taamaanngippat aappaa unamminermiit tammaqqajuassooq. GSS-ermiut ikinnerigaluarlutik avataaniittuisa sulilluarnerani Pilunnguaq Steenholdt Karus isuani inissanerujussuarpoq. Assut kusanarpoq. Qasserineq kusanarpoq. Taama sivisutigisumik sukkasuumillu saassussimmata. Aakakku Nuup arsartui nikeqqipput. Katinka Zeeb, Karen Skifte. Ai. Marie-Louise Chemnitz Egede qeqqani aqutsisuugaangami ajunngivittartukasiugaluarpoq. Aakanna aamma piareersartinneqarpoq isertissallugu. Nuuk isertitsiniartarnera massakkut unikaallaqqanermik. Najaaja anisinneqarallarsimavoq GSS-ip arsartuini. Nuuk assersuisuisa Lykke asseqaat. Andrea Lykke Frank Hansen, Andrea Andreasen Carlsen. Strafferluni isertitseriartussanngorput GSS-ikkormiut. Nuuk arsartuini Katinka Zeeb minutsini mianersoqqussumik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussumik nittaavigineqarpoq Katinka Zeeb. Andrea annersimagami takanna nalaannarpoq. Masseqqippoq. Nammineerluni iserteriartussaassavaa. Taanna ulorianarsinnaasarpoq. GSS-ip eqqissiallaatigissagutsigit una måli isertoq, måli tassami målini sisamanik siuarput. Nivi Flyvt naatingajaavikkaluarpaa. Katinka, Maria Louise, Christina Lange, Maria Louise, Katinka Zeeb, Maria Louise, Christina Lange. Ai. Periarfissikkaluarpoq imminut. Tassa Christina bakkimiikkaangami arsarluarnerujussuusarami, freeqqanerulluni arsartarami. Panu Grønvold. Fintitallariarluni Nivi Fly Nuup målmandianittoq inorsitassallugu arsaq isertippaa. Panu isertitaa siulleq isaatitsinerujussuusaraluarpoq. Ja, taanna immikkut maluginiagassaavoq, Immikkoortup aappaata affaa ingerlareernerani aatsaat isertitsivoq. Taassuma takutiinnarpaa unamminerup ilarujussua Nuuk qanoq assersuilluartigisimanersoq. Maria Louise, Sascha Kilimi, Christina. Katinka, Maria Louise. Nivi Fly annaassillualaavippoq. Sukkasuumik saassussinermi taama amerlatigalutik fløjimi stregimiittartoq isertitseriarnissaanit annertunerusumik pissarsisariaqaraluarput. Panu, Andrea, Andrea, Panu, Anne-Marie, Panu, Andrea, Panu. Stregimik tunniullualaavissuuvoq, Arnannguaq Steenholdt. Isertitami pingajussaa isertillugu GSS 16-eraartippaa. Okay. Prøv at høre her. Forsvarsmæssigt. Vi går lige tilbage til stand, eller hvad hedder det, udgangspunktet med Marie på højrefløjen, hvor vi startede kampen, okay? Så skal vi tilbage igen. Det vil sige, vi skal ind og gøre det, vi plejer. Vi skal ind og lægge et pres i forsvaret, hvor vi er store, hvor vi hele tiden er i pakker der omkring skytterne. Det er det, der er farligt. Find hinanden igen. Angrebsmæssigt. Igen. Sørg for at komme i løb. Ofre jer. Lidt mere vildskab, vilje i jeres afslutninger. Kom nu, tro på det. Kom nu. Hey, sidste. Hey. Tassa Nuuk. Tassa takuarput illersuinertik iluatsikkunnaarmat ingerlaannaq målinik arfinilinnik kinguarput oqaatigineqarsinnaapajaaleriissaarlu. GSS soorluuna pissartanngoraluttualersut. Nalunaqaaq suli minutsit 13-it sinnerlugit unamminerup naanissaa amigaataavoq. Måli arfinillit. Kisianni GSS taamanna aallareeraangami unitsikkuminaattorujussuusarpoq. Marie-Louise, Karen Marie, Marie-Louise, Christina Lange, Marie-Louise, Karen Marie, Christina Lange. Arsaq utaqattaartoriorpaat NÛK-miit. Ilaluk Zeebip titarnermi kissinganiittortik Malene Chemnitz Titussen tunillualaavippaa. Malene Chemnitz Titussen. Malene Chemnitz. GSS-iminngaanniit mianersoqqussummik innaavigineqarpoq Andrea Andreasen Carlsen. Inussivik assut nippassimaarpoq. Lykke toqqaannarluni siumut. Kissikkami aamma iluatsippaa. Lykke Frank! Nuummiut takanna arsaq ingerlaterujoorpaa uteqattaartillugu. Christina Lange, Inaluk Zeeb, Karen Marie, Inaluk Zeeb. Yes, Inaluk aamma silataaninngaanniit isertitseriallartittarami. Tikinneqannginnini. Tallimat sisamariarluarpoq. Assorarpassaarpasikkaluarpoq aamma. Uani ersarikkaluarpoq arriissisinnerani. Målit nikingassutaasut tallimat. GSS-ikkormiut takanna isertitsiniassallutik. Arsaq tunioraaterujoorpaat. Panu, Andrea, Arnannguaq, Panu, Lykke, Panu, Lykke. Karen Maria, assorsuaramiuk, Lykke. Karen Maria assut Nuup assersuisuini sulilluartarpoq. Nuummiut qanilleqqiniassagunik una arsaq målinut apuunniarsarisassaavaat. Karen Maria. Karen Maria uterteqqillugu. Ai, ala, isingajavippoq. Malene. Kisinngorutеққиккалуарпut stregimi. GSS team timeout. Johannes arsartuminut qanoq oqaasissaqassanerpoq. Taku. Hey, vi har lige lavet et super angreb til opspil til Lykke, hvor hun kommer direkte for en gangs skyld. Og så laver vi noget helt andet lige pludselig, når vi skal til at køre om igen. Vi skal holde til os til det, der fungerer, og så kan vi begynde at ændre på det derefter. Prøv at høre. Her, vi kører det samme opspil. Undergang højre. Men nu, vi kører den helt igennem. Det var lidt tidligt nu. Du fik den ikke tilbage til Andrea. Ja. Nu kører vi den tilbage til Andrea, så kommer du på. Nu med kryds. Kommer rundt, Lykke. Hvis du ikke kan skyde, Andrea holder sig fri. Ja. Og så har vi en bak til Banu, der er nede i venstre bak. Fløjene er fri dernede. Ja. Saassussinermi ingerlanniarpaat undergangi centerkrydsilerlugu, tassa højre backi Panu fløjimooriarlugu, taava Andrea højre backimukassaq, kisianni Andrea arsaatigussanngilaa, Panu arsaatigussavaa fløjiminngaanniit, taamaasilluni centerkryds Lykkemut iserteriarneqassooq, taava isinngippat Andrea tunineqarsinnaavoq, taavalu Andrea backimut tunniutissavaa, taavalu naatsorsuutigineqarpoq venstre fløj. Taanna sioqqullugu periarfissamik pisoqareersimanngippat periarfissaninnissaa. Panu, Lykke, Andrea, Lykke, Panu, isuani. Tassa, ja. Pilunnguaq Steenholdt Kairos. Periarfissinneqarpoq Mali oqaluttuarneratut. GSS-ip arsaq ingerlappaa. Måli arfinillit minutsit qulingiluat sinnilaarlugit sinnerupput. Ui. Assut Arnannguaq siuarluaqattaarpoq piffissaq eqqorlugu anillaqattaarami. Taamaalilluni silataani isertitseriartussat taavalu Nuukkut sukkatsisarlutik saassussineq unitseqattaarlugu. Assut Malene periarfissarseqattaarpoq. Oj. GSS-ikkormiut aamma assersuisui nukittullutik aalalluarami, taamaattumik Nuuk 12-eraartiinnarnikuuaat maannakkumut. Muminnermi Nuuk arfineq-pingasoraarnikuuvoq. Tassa imaappoq sisamaraaginnarnikuupput unamminerup immikkoortuata aappaani. Maria Louise. Uani Arnannguaq Steenholdt minutsini marlunni anisitaassaaq. Anisitaavoq. Taamatut assortualuarpaa, kisianni ajoquteqanngilluinnarpoq. Qaangertereerluni. Suli qaangertinnani sakkortuallaamik patisseriarnera ingasappallaarami. Tassa Maria Louise Chemnitz Egede pikkoriffigisaa taanna. Ungasianiit isertitseriartuusaariarluni forsvar ammarfiata nalaanit nikeriataarneq. Panu, Anne Maria, Andrea, Lykke. Ai. Iluatsingajavippaat. Nuuk qanilleriaqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Målit nikingassutaasut sisamaannanngortinnissaannut. Takanna systemimi ingerlatsissallutik piareersarput, tunioraaterujoorput. Iluatsinngitsoorpaat. Tassa Marie Louise ungasianinngaanniit pissilluni måleriarneq ajorami. Taamaammat GSS-ikkut tulassimaannartarput. Takusinnaavarput aatsaannguaq Marie Louise 3 meter. Amerlanerussuteqarnermi fløjimik overgangertitsinissaq mianersuussassaaq, tassa forsvarit ikinnerutillugit pisariaqanngilaat qeqqanut ingerlanissaq, arsartut amerlanerit qeqqaniimmata, taamaattorli forsvarit tallimaannaasut siaarlugit inissamik annertunerusumik pissarsisoqarsinnaagaluarpoq. Christina Lange Nuup Nuummi isaatitsilluartartoq unamminermi uani ataaseraaginnarpoq. GSS-iminngaanniit aamma eqqumalluarfigineqarami periarfissarsinneqarpiarami. Andrea Andreasen Carlsen aportaammat Nuuk arsamik isertitsiniarsarisussanngorpoq takanna. Nuuk arsartuisa una arsaq isertissinnaagunikku qularnanngitsumik qiimmaallaatigeqqissagaluarpaat. Karen Skifte isertinneqaqqissimavoq. Ai, Karen Maria aamma tunniussani inissilluannginnamik Inaluk Zeeb inissarsilluangaatsiaraluarpoq. GSS-ikkut eqqissivillutik tunioraaterujoorlutik aallartipput. Målinik tallimanik siuaqqapput. Arfinilinngortinnissaanut periarfissaqarput. Oj. Najaja. Lykke. Najaja. Oj. Sasha Kilimi. Uani GSS-ikkut aallartikkaluarpaat rundgangimik taaneqartartoq, tassa streg titarneq killinganinngaanniit anillatseriarlugu krydserlugu taava bakkip illuatungaanut tunniullugu, kisianni Nuummi assersuisut siuajaarpallaarnerat Naja Lyberthip takoriaramiuk putup tungaanut ingerlagami inummillu allamik tigusilluni taava Anne Maria periarfissinneqarluni. Andrea Andreasen Carlsen. Isertitami sisamassaa isertillugu GSS målinik arfinilinnik siuarsimalerpaa. GSS-ip arsartariaasini tigoqqereeraa Nuuk målinik arfinilinnik kinguaqqanertik. Soorluuna ilimananngitsoq angummassinnaanissaa aamma takusinnaanngilara suminngaanniit målit arfinillit taakku pissarsiareriasaassaneraat. Tassa GSS-ikkormiut unamminerup aallartinnerani assut pissangarpasikkamik. Anden halvleg aallartinnerani målinik marluk pingasut siuariaramik eqqisserpaseriaramik arsarnertik, arsartariaasertik ateqqikkamikkit, taamaammat massakkut målinik arfinilinnik siuaqqapput. Dommerit talinikivippaat. Malene Kim Titussen periarfissarseqqikkaluarpoq, Aviaajalli asserlualaavippaa. Ai. Tunniinnera ajilaarami. Tassa Nuup ikinnerunerani ikani isuatungaani Anne Maria inissarsigaluarami kisianni Panuminngaanniit arsaq tunniunneqartoq. Tunniulluarnerpaagaannginnami Anne Maria isertitseriarnissaminut periarfissaa annikillilluni. Karen Maria Køgh Meyer siorna finalernermi målerparujorujussuarnik isaatitsinikuuvoq. Uani unamminermi ataasiaannarluni isertitsivoq. Pisarnermi susakkortutigaluni isertitseriarneq ajorpoq. GSS team time out. Ommer ud. Andrea kommer ind i stedet for. Okay. Vi får så kører vi 5 mod 5 i stedet for deroppe. De er helt oppe på noget, jeg er lige nu. Så vi kører 5 mod 5 i stedet for, så får vi Ommer ud. Hvis du kan nå det, så hurtigt ud. Sammen med Bingo stadigvæk, så dækker vi stadig 6-0 op. Det er bare ind og lidt tryk. Jeg vil gerne have Lykke. Lykke og Brett. Vi står heroppe, når jeg er, vi står 5 mod 5. Men nu trækker Brett herover med bold. Trækker med stadigvæk, så ser vi, hvordan der er plads her. Vi kan også godt gøre det således, at det er Andrea, der kører mand-mand. Så hun bliver venstre bak. Så Lykke, du trækker det med over. Ja. Andrea sørger for at holde sig fri, og vi bliver direkte. Ja, kom nu, Pia! Sidste! Uani saassussinermi Arnannguaq Steenholdt anisinneqarpoq, tassa Najaaja siuarfigineqarmat taava stregerunnissaat aalajangerneqarpoq, taamaasilluni 5 mod 5-imik unamminiarlutik, kisianni soorluuna inuit marluk Lykke aamma Najaaja tikinneqartut. Ulorianalaarsinnaa. Ja, taanna aamma, ja. Nuummut GSS arsartut uku isersimasut, Pilunnguaq, Andrea, Panu, Anne Marialu, putusiivillaqqissorujussuugamik. Kisianni allatut ajornaqaaq Nuummi sungiusaasoq arlaannik misiliisariaqalerami. Aatsaannaq ingerlatartik iluatsinngimmat. Arlaannik uani misiliisariaqarami misiliivoq. Taamaasillutik GSS pissartanngoraluttuarluni målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerpoq, unammineq minutsit marluk sinnilaaginnarlugit sivisussuseqalerpoq. Karen Skifte, Marie Louise, Karen Maria. Tassa isiginnaartut aamma tusaasinnaavai pissartaartorlutik suaartalereersut. Taamaakkaluaq. Ja, Arnannguaq taamaalisarnini assut akisunaarpaa, takussavarput talia talerperleq qanoq. Ja, aappassaa taamatut. Piumavallaarluni eqqarsanngitsoorluni. Taama målinik amerlatigisuni siuaqqagaanni ingerlatiinnagassanik. Karen Skifte, Sascha Kilimi. Sascha aamma uani unamminermi ataaseraaginnarpoq, amerlanerusaraluarput. Unalu Karen Maria, Karen Skifte, Marie Louise. Streg tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaa. Karen Maria. Kiisami. Kisiannili aallartissavani massakkut kingusinaarluni Karen Maria. Kisianni uani periarfissilluarneqarami GSS-ikkut ikinneroriaramik. GSS-ikkut marluk tikisimaneqarput. Oi. Saschiamut una tunuaninngaanniit. Minutsit marlunnik anisitaasussaavoq. Nuummiittunut marlunngornermi Sascha Kielimi aappassaa. Unammisut amerlaqatigiilerput tamarmik tallimaannaapput. Inussivik pissartanik. Inussivimmi isiginnaartut pissartaartorput. Ai. Arsartut takanna GSS-ermiut qungujulaannguit. Minutsiujunnaarpoq. Nammineq periarfissarsinissani pingaartinnerugamiuk ingerlaannaq lykkimoorsinnaagaluarlugu tunniunnerluttuappaat, kisianni soqutaanngilaq. Måli arfinillit. Sekundit ingerlapput. Nuuk strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqartariaqarpoq. Unammisut uku naammassippata aamma qularnanngitsumik unammineq pissanganarluinnaqqissaartoq aamma alla. Aallartittussaassaaq. Malene Chemnitz Titussen sisamassaanik isertitsivoq. Taamaasilluni GSS 2015-imi nunatsinni arnani, assami arsarnermi arnani pissartanngoqqippoq. Takannalu nuannattorujussuupput. Assut oqiliallaqqarpasipput eqqarsaatigissagaanni immikkoortut siullermi pisarnerminiit ajornartorsiornerunikuunertik peqqutigalugu. Nuummiut taamaakkaluartoq akiuulluaqaat aamma takutitsinerat kusanaqaaq. Ja, uani immikkoortut siullermi takutitaat kusanaqaaq kisiannilu GSS-i arsartuinnerugamik qasujaannerullutillu malunnarami Nuummiut qasuleramik, unamminermut tunniussassaaruppasikkamik. Arsarluarnerpaamik uani unamminermi toqqaasoqareerpat unikkallatsiarumaarpugut. Uani unamminermi imatut isaatitsisoqarujussuanngilaq kisiannilu uanga nammineq toqqaassasuuma Arnannguaq Steenholdt toqqassagaluarpara taamatut illersuilluarami taavalu mumereernagu kingorna pingaarutilinnik sukkasuumik pingasunik isertitsinikuulluni. Assiliaq oqaluttuarteriartigu. Siullermik NÛK-mi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Christine Lange. Christine Lange, Nuummi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taavalu GSS-imi toqqarneqartuni Naja Lyberth. Naja Lyberth arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-imi. Aap. Taamaasilluta Inussivimmi toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni unillatsiarallassaagut, angutit arfineq-marluk qaangerlugu tanneq ataaseq aallartissapput. Aallartileriarpata Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.